darai si ayah mato, namun semakin dem tahan hatiku semakin taibo. Cando dagang tabuang lantas sisi dinan remi karena deinoan urang makan hati setiap hari. Itulah untung di badan nan kini denai tangguangkan kabatin tangi baure samanja indah bamande. Sana itulah kini tak jadi tak suo banang kadirinan ko. Cando dagang tabuang lantas sisi dinan remi karena deinoan urang makan hati setiap hari. Itulah untung di badan nan kini denai tangguangkan kabatin tangi baure samanja indah bamande. Sana itulah kini tak jadi tak suo banang kadirinan ko.